Kajasara langroi along monit kethitang arpum kelongpon. Pini Aru niphai throksi arni Dokmoka Police Station kaparlo mate Mahamaya Constituency arlo Adivasi Khijur arong adung Kajasara langroi arai along monit kethitang arpum kelongpon. Birta keripdun long ateng ke kethitang abangpi amen Priyanka Lohar arta ningkan 21 pusi pangthekpon. Apenan amen Sonu Lohar arta 25 lapen asomar ta arloso inutlo amen Arti Lohar arta ningkan 1 ra chitim petlang pusi pachinipon. Nelitum apherangke Muniram Bey birta keripdam long ateng ke kedamtang Aru niphai hini arni penanso kacharvo ajok pensi penanso angbong kachechok kachetheng pusi arong asor pen nangpachinidun. Lapen puthot adap pen ke Priyanka Lohar aphan theklongledetlo. Rong asor lapen ahem asor atum ke api apo ahem chedamjuibom pusi tinkoklo puta nangpachinidunthu. Bonta pini niphai throksi arni ke langroi arai along kethitang abang arpumsi longlok abang ke rong asor ke thangta chininedetsi tebokhet Dokmoka Police Station along birta pidamlo. Lapen police atum ta adim along humridunsi ahok alam kachiniji aphan karju ahut ke karlitang Priyanka Lohar achor abang nesi kapathi pu ahok alam chethandunlo. Lapen kethitang arpum Dokmoka Municipal Board along amotor thapponsi thana anponle. Lapen post mortemji aphan Diphu Medical College pen hospital along ponthulo. Dongmukak pen Muniram Bey report, Karbi Daily News. বেয়াকৈ হত্যা কৰি মাৰি পিটি জ্বলাই যে হত্যা কৰিছে, ইয়াত ন্যায়টো মই বিচাৰোঁ। মই মানে মহিলাৰ হৈ মই ইয়াকে চৰকাৰক অনুৰোধ জনালোঁ যে ন্যায়ৰ পিছত মানে তাক ফাঁচিহে বিচাৰোঁ। কোনে মাৰিলে এইটো? স্বামীয়ে মাৰিলে। এই ছোৱালীৰ স্বামীয়ে মাৰিলে। এতিয়া 1.5 বছৰ বাচ্ছাটো জীয়াই আছে। সেইকাৰণে মানে মই মাইকী মানুহক ইমান ন্যায় যে কৰি, ইমান অত্যাচাৰ কৰি যে মৰাই দিলে স্বামীয়ে, তাৰ কাৰণে মানে মই দোষী শাস্তি মানে ফাঁচিহে বিচাৰোঁ। 2-3 দিনৰ আগৰ পৰাই অলপ ফোনৰ যোগেদি কাজিয়া হৈছে। ছোৱালীজনীয়ে মই বেলেগ জেগাত গৈ পেলাই মই কাম কৰি খাম বুলি মোক অলপ জনাইছিলে। তেতিয়া মই বাধা দি ৰাখিছিলোঁ যে এনেকৈ কৰিব নালাগে বুলি। এনেকৈ মাইকী মতা কাজিয়াটো এনেকৈ মাজে মাজে হয়। এতিয়া তই মাও হয়, কাৰণ 1.5 বছৰ ছোৱালীক তই এৰি থৈ যোৱাটো সম্ভৱ নহয় বুলি মই মানে সেইখিনি কথা বুজাই থৈছিলোঁ। কিন্তু তাই ক'লে যে মই চলিব নোৱাৰিম, কাৰণ মই 1.5 বছৰ ছোৱালীক লৈ মই, ঘটনা এইটো সোমবাৰে, সোমবাৰে মানে আৰু সোমবাৰে সি ওলাই গৈছিলে, মই যামেই বুলি, কেৰেলা যাম বুলি সি ওলাই গ'ল। তাৰপিছত সি আধা ৰাস্তাত গৈ গম পালে যে মতাটো আহি আছে। তেতিয়া সি ৰ'লে, আকৌ উভতি আহি ঘৰত মানে দুটাই মানে বসবাস কৰিছিলে। গাঁৱৰ মানুহটো মানে এনেতো আমি আকৌ উভতি আহিছে বুলিহে গম পাওঁ। মানে এনেকৈ মানে পলাইছে বুলি আমি গম নাপাওঁ। মানে সি যে নাইকিয়া হৈ আছে, সেইটো আমি গম নাপাওঁ। কিন্তু আৰু Chinthong ahavar Pinpo Habe pen pini botor ok kepru asai kedengpon. Pini Aru niphai throksi arni Chinthong ahavar arlo Amtereng arong Longjut pu adim along botor ok kepru asai Chinthong Pinpo Habe atum pen kapemanpon. Labangso ok kepru along Lindok bangkethom, Nili, Pator, Senot, Miji, Habe, Haren lapen BJP asong rat sai klembangphu Lipson Bey ta chetongdun. Botor ok kepru lake monit atum senem sele, mek langno no langno, angjir arlo pen kabornam heihui ot langno asai kangsai thekthe pen ajok botor ok kepru ahutsi adai kedo atum ta chetene pen botor ok kepru along kevang pen kangsai adimlo puta bor pator pherangke athengno thanpon. Bangso botor ok kepru lake Chinthong havar arlo si keklem. Lapen ke botor ok kepru along rong 377 arat atum chetongdun puta pachinipon. Lason thakthaksi Lipson Bey ahin penta Pinpo Habe atum botor ok kepru aphan pu pen Pinpo Habe atum boha kedo adim heihui CEM Tuliram Ronghang along hangponpo puta rat athengno ningje tekang. Bothatlangso pen Everest Rongpi report, Karbi Daily News. Ningkan isi ilitum la motor kipu lake chingri chingdonlo. Dak Chinthong ahavar kedo-an rong haru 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 throkkep ra throksi abang, don abangphu atum dak edon, hiru epam ke dak nangpale nangpo. Seta eson abang nani nangleledet tame mohet bor pathor akhei thanlo dak adai areng dak dokokpo nangpaledun. Lasi eson akimi abang ilitum botor, ye ko non kheti aporlo, non botor bokan alam do. Lasi alanglitum kove pen lo dak kedo, boha dak pun pinpo atum dak boha dolo, kove eson soni arnam arni akam dak klemlo. Lasi botor kimi nangji aphanlo eson abang. Lasi alanglitum keklem kedam kimi ajoine botor amat ta pini abang ke non, ilitum a-ok kru-pre aphrang name arve nangjangdunlo. Jadi, mane monit atum senem siri do. Keso kangtha. Angjir arlo pen kabonam ta do. Mane mek hini peso banghini ke-en ta do. Labangso amat bisar kedar thek ke-onglo pinpo atum lapu kali. Ok kru rong mana. Ningkan isi patini jangpo la ok krupo. Laso senem siri atum abang isi tini epo. Ok amek po dang dang tu epo dak si nelitum kenep ne. Daksi nepo ansi ladaksi nelitum laso keso kangtha kamek langno langno pini lo kapikpui lo anu. Lake ha Socheng Kalongtam pen lo. Socheng Kalongtam pen ala Rengbong mang pen. Nelitum laso asai kedeng ke la Chinthong havar angkang arlo an. Kadokave rong ko-an bak doji nangli? Rong 377. Tangte pini ala hiru abang ke asapso komche. Asapso komche mane 340 bak dun non mane. Mane moning abang ke lake le edon pen 400 ta dai jor nangkok. Hamren constituency Dera Arlok polling station Norteng Bey arong arat pen lamvoi kachipipon. Kedamtang Aru achiklo niphai kethom arni Dera Arlok polling station arat atum non kikhi bom irrigation EM Mongol Sing Timung mate BJP a-party pen thang akerap longle pu newspaper lapen portal channel news along keklangpon alam ke ahok kali pusi hadak arat pen lamvoi kachipipon. Nijang Karbi Anglong Hamren constituency arlo Dera Arlok Norteng Bey arong aphan thang akerap longle pu prekjam abirta along keklangpon alam ke ahok kali pusi pini rong arat atum lapen rong asar atum klardak pen than pachiniponlo. Lapen ahokpet alam ke ladak kevang ke akaprek arong amonit atum chepangrum chelangsi ladak vang pen ladak netum arong Norteng Bey arong amen ensi Karbi Anglong Autonomous Council a-EM Mongol Sing Timung aphan ladak thangta nanglangle nangrapre puke ahok kali. Netum asap ta kroidun thekthe pusi pini Norteng Bey arong arat atum chethanponlo. Lapen kedamtang an arni sitame kejun alang pen chenglok tovar heihui nangpipon-etlo pusi pachinipon thulo. Lapen kedamtang arni amei alongsi non election nanglele aphrang Dera Arlok malom anke adon sitame kejun alang a-pipe ahem atikup along ansi pelepon-etji lapen irrigation sitame nangpiponpo puta EM Mongol Sing Timung nangchechakponlo pusi pini pherangke amei kephapon along havar arat atum klardak pen than pachinipon pemelo pusi Norteng Bey arong asar pen pachiniponlo. Lapen non ephong MAC kilik kachepatepon along ta EM Mongol Sing Timung aphansi cherap chetodunji lapen alangli kadokave arat ta dothipji lapen pehai vekji pusi pini klardak pen pachinipon thulo. Jengkha pen Chesong Timung report, Karbi Daily News. Dak Dera Arlok Norteng Bey arong pen nelitum bangso arnisi alam larlo, arnisi alam chethan thulo. Teng Bey arong abangke thekdunde, nelitum aphrang la Umtang, sar Umtang kevang ahut so chingki chethandun, so amen kechethapdun atum abang arnisi thekdunde abang, Tarlongki Bey abang bang reporter atum nangtoilo, amat abangsi, opposition party atumsi bang chehangsi bang latum masi chipidun avelo. Lasi nelitum abang thekdunde, VP atum nelitum dak dothip atum abang thekdunde. Lasi bang, lasi non nelitum abang, lachu Umtang sar nangkechechak inghongthip, nangnai chak ateng pen inghongthiplo. Lapen si nelitum laso alang abang pini penap prabin pen nangpipo, nang pusi aso chechak lapen itum la chohong thiplo lapen itum hau ta kesui avelang, itum arong abang chetheklonglelang. Lapen mane neli inform mane damjui pu ta avelang. Amatsi nelitum la Sar Morsing Timung along abang nelitum cherap thip ning arong pen bang nangkanghon pen nelitum ta inghon thusi ning arong pen nelitum chedu thipji. Vorbar arni tarik 3 dak si chelangno dak ason si kong lo si, alam abang ke neli ta thekdunde. Lapen nelitum arnisi kacheplang. Amonit atum abang nelitum dun ta dunde, amat hala pu aptu ha Langni Ingdihun ason pensi bang vang pensi dak nangdolo. Nelitum amen ke-etpon abang ke nelitum arong pensi amen etpon pensi nelitum charjulonglo. Lasi alam abang ke nelitum neli ta, neli bang ave, lapen dak rong asari atum ta bang ave. Laso apotsi amen etpon ke nelitum amen pensi etponlo tame nelitum ke arnisi abang ke nelitum arnisi, nelitum Noktingbi arong akur abang ke nelitum dunde. Lapen EM Morsing Timung lo, nelitum ke duthiplo, puthot ta arnisi nelitum ke ne Chirim Thepi along ilitum meeting along ta, ilitum idun ta, nelitum Noktingbi arong pen lok nelitum ke gari ihum nangpilo lapensi kedun aphai ta nelitum ke bang 46 an nelitum dun. Salongke akru ba ke komat ma lo, kedun, kedunde, pu ajahak atum ba pulo. Neli te dunde ti, nelitum a-meeting ta chinine, neli te dundelo, pu ha na churi damji pulo neli ba. Bik chevan e jat elo. O dun nei. Ini bahin tum pulo ma la sena dun. Chora na neli. Ma pare lapu nanglitum kai dovera na thua party si neli kedopo. Lapu Salongke na thua dunde pu ajalo. Morsing Timung along si neli akam cherapdun bompo. Ma lason abang e hangtanglo pute nangpivek nangpo nelitum aphan ta ma sorlun ta nangkesok haya ta duk-ong ajalo. Nang VP meeting pulo, lasi nangphalo, lasi ajahak atum abang dun nei. Lasi pulo ma nelitum le kedun bor-i pu ta kali. Lasi nangter lasi dun nangkoklo. Amat nelitum ahok pen kok sar atum lasi dunlo. Hadak abang VP kali pun. Kila kalang kalanglo he. Ta kali, ajahak atum abang pulo ma. Ja kami dun nang ke pon lok sui kalak ke dun nang. Cuma lok so por dunlo par neli han dam tujuilo.